Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Lunes, diha 28 gi Oktubre 2019. I hefe nu hues para i District Court of Guam, si Melissa Tydingco-Gatewood, ha sångan na siempre guaha desision mafa'tinas gi ma'pos na Betnes put ayu i motion para i mayor-ña si Jesse Blas, ni para u mana'månu ayu i inetden, ni para u ma deteni gi presu åntes di iyon-ña trial. In lugåt, ha orden si Tydingco-Gatewood na para u guaha nuebu na detention hearing. Sigun i dokumenton inetden-ña si Gatewood, gi pången Betnes ha sångan na i magistrates na hues si Joaquin Manibusan, sa' ti ha tuge' i inetden ni para u deteni si Blas, lao ennao gi ayu i ma redact na transcript siha gi Septembre na mes, na ti ha konsidera kao guaha siha kondision ni siña mana'siguru na mana'siguridåt i taotao siha yan i komunidåt åntes di u orden na para u ma deteni si Blas åntes di iyon-ña trial. Para u guaha nuebu na detention hearing gi Måttes, diha 29 gi Oktubre, gi la 1:30 gi talo'åni. Gi Betnes ma presenta argumento siha ni abugådu-ña si Blas, si John Razzano, yan i U.S. Attorney si Laura Sambataro, gi motion ni para u mana'månu ayu i inetden Joaquin Manibusan. Gi diha 24 gi Septembre, gi ayu iyon-ña arraignment si Blas. Ma charge si Blas ni sais na kuentan extortion yan siette na kuentan bribery put ha sedi ayu i confidential informant nu kada u mana'na'halom binenu gi isla para u na'setbe ayu i cluster boxes gi village para u ma lifit i meth para i ICE. Ma argumenta si Razzano na lachi si Manibusan i desision-ña, ya kontradisi i direchon-ña si Blas sigun i Constitution. Ya debi di u ma sotta si Blas, sa' i machaki-ña ti put empetu pat binenu na kinontradisi ni lai. Gi otro news, un boten sibit sa' ma kudi ya ma såtba un Korean na munanangu giya Litekyan gi Säbalu. Sigun informasion ginen i Guam Fire Department i U.S. Coast Guard, sa' ma sangåni i GFD Dispatch Center na un sibit na boti sa' ma sodda' un munanangu ya ma hålao huyong gi i tasi. I taotao ni maolek salu-ña sa' ma transferi guatu gi Coast Guard Response Boat ya ma konne' para i marina giya Hagåtña para u ma rekonosi ni medics ginen i GFD. I GFD na crew sa' ma espipia i taotao giya Litekyan gi lataftaf guihi na diha. I 911 dispatch sa' manmarisibi i nagan put malingu na taotao ni munanangu, gai idåt esta ya låhi, kulan Asian ya 39 åños na idåt giya Litekyan. I saguan i taotao sangåni i lineru siha guihi na uttimo na biåhi na li'e' saguan-ña sa' tumotohge gi matingan. I Coast Guard yan i helicopter ni militåt sa' manmanayuda lokkue' u ma ligo' i taotao lataftaf guihi na diha. Gi otro mås news, si Timothy Michael Gay, 25 åños na idåt, sa' ma aresta put ha piråti i Lucky Land Game Room giya Dededo. Ha sangåni i polisia na ayu na cho'gue i bidå-ña sa' para u asiste i familia-ña. Gi diha 8 gi Oktubre ha otdesi si Gay ayu i liga anai gaige umetetende i sagan huegu. Anai humålom sigi sablåsi si Gay guihi, ya chule' put 100 pesos siha na salåppe', pues malågu. Ma chule' ni polisia i surveillance na video, ya anai ma imbestiga ma identifika na si Gay ayu na taotao. Ma chåki put mina'-3 di grådu na piråti, assault yan mañåkke. Para mås news hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion nu na sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion.